Irika ia, Mah. Inggih, durus, durus, Ratu. Ya. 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 Apa katon Ida Risaba wian sira Raka Anapati? Héi. Ayo aksi angob titiang antenang Palungguh Gusti. Aéng mawibawa pamedal Palungguh Gusti. Nah, citana kediri sapa wian sira tuan. Jadin, jadin. Ring dija rerehang tiang saih pangkal Hyang Iwang. Amrit agri. Mari wantah kenang catus pati. Oh, ring perempatan agung. Bener. Tan péndah sakadi Sang Hyang Catur Muka, Palungguh Gusti Patih. Hyang Hyanging Catur Muka. Inggih. Pinaka déwané kenang catus pati. Yati. Hah. Ayo, amuji kita. Nénten, Gusti Patih. Yan napi tegel? Inggih. Mari wantah kenang tasih tala. Oh, di tengah tasih. Saja. Waduh. Nah, sugra nawegang titiang. Ring rerehang titiang saé rika ring tengahing samudra. Ya. Waluya kadi Hyang Waruna Palungguh Gusti. Wah. Déwané kenang samudra. Betul. Hyang Hyanging Waruna mangkana. Héi. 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 Mawibawa. Mawibawa. Ayo amuji kita, Cak. Nénten. Yan toné mangkana. Lah enak pada sigra kita. Inggih, durus, durus, durus. Benar. Ayo, tunane pariaturi sapa sira Tuhan. Hai, duh, kapan titiang tunas? Anak pada cedar gede. Inggih, raris. Iya. Iya. Wah. Iya. Iya, ya. Yan sampun risabian sira Tuan Rakyana Patih Jagal Maksi. Inggih. Ayo tuna pariata. Inggih, titiang nénten tuna, sayaga ngiring sapa mangkin Gusti Patih. Inggih. Wah. Ya. Ya, pada cangian. Durus, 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 mamargi titiang sairing. Inggih. Laju, laju. Durando, durando. Inggih, lama tu, lama. Masa Durando. Duran semawa. Inggih, durus. Nggih. Nunas lugra nawegang, nawegang titiang Gusti Patih. Pinih riin titiang nunas geng rena pangampura ping ajeng ten kénten. Tangkilé maubar-ubaran niki. Saja matur sisip tiang Gusti Patih. Jerakan kumaka ruangsanak. Nah, Paman, nyén Paman ajak dadua, nyén Paman. Satia tamia kita atangkil marawon ring karang kapatihan. Adi jeg kéné nyén gegéson Paman teka mai, mirib ada né kasatuang Pamané. Sugra nawegang titiang Gusti. Tangkilé titiang sareng kalih gegéson ten kénten. Ya. Santukan wénten wicara drika ring wewidangan jagat Kediri. Ya. Titiang polih tugas sareng kalih majaga-jaga. Maseselah. Maseselah. Wénten celuluk rauh. Ana biapara mari wénten ring kanang jagat Kediri Raja. Jati jagat Kediri Raja né grubug nika Gusti Patih. Menawa tan pauruh apa kita sami. Nah, mirib Paman sing nawang nyén Paman. Ana wicara rokan ring kanang sua negara. Nah, wong itu jagat di Kediri Raja. Sangkaning pangristan wateking sisian ira sira Walu Naten. Oh, ané wong sing jala lén Paman, Walu Nateng Dirah. Patut pisan. Iya, iya, teka juga nimitanya. Ih. Kapta sira naré singeng Kediri Diraja. Patut. Sadinané mangké anuta pun sira Rakriana patih jagal mangsa. Wipraya. Jumujukaken mari wénten ring kanang Dirah Diraja. Oh, dané Gusti Patih kema kautus ka jagat Dirah Diraja. Ya. Setia. Yén tuni mukani kanang wicara. Antian, pangapar-ngapar kuda dia sira Rakriana Patih. Malih pidan jagi lungguh Ya. ka jagat Dirah. Apan ulun nglarang swadarmané Patih Darma Mawir Puja. Inggih. Natan pinih-pinih déwasa malih. Nénten weruh déwasa malih. Sadinané mangké juga. Oh, yén kéné demen ati dadi parek emplir. Bener. Gedé bayu bana. Ya. Ini Gusti Patih semangat. Ya. Ya. Lah enak mangké tut uri lapah. Terus, terus, terus margi, titiang ngiring. Margi. Terus margi. Ya. Ayo, pengiring tadi. Terus malih majanggelan. Waduh, ndéta. Napi nika? Adia anu paksi gagak angutah kana. Mih ada kedis guak ngutahang getih yén to, Plir. Déwa Ratu. Wah. Wah, terus tiang. Kena. Napi wénten malih? Makué suaran sono anglunglun maring tepining désa. Aduh. Munyin cicing, Wan. Iya, iya, teki pinaka ning cida. Inggih. Apan sampun nyaluk ikang madyaning latri. Wéh, nyaluk ya madan. Ane kala tengai. Tempat biasane tengah lemeng sing itu. Menawa yaya teka pinaka panyangel ri lampah pun sira tuata kaya mangke. Oh, to neka nyangel pejalan iraga nyen to, Plir. Inggih, dia. Ayu kita semuanya ceraka. Oh, kindan. Enak mangke. Sadinane mangke juga ulun wipraya humanying makarang wismanya sira Walu Nateni. Oh, sing ngalih dewasa apa, Bin? Jak sing perlu jejak. Saja. Apa ning nyangoleng jak abas. Abas. Ya. Nak. Ya. Udah. Udah. Ya. Wah. Terus malih menyangkala. Minguk sapisan nekul pangro sampun arapta. Oh. Maring ancak-ancak dirah. Eno ke mengko saget ba kediri. Aja. Dekat dirah, Wan. Yukti. Dahatin matur gama wismania sira Walunate. Wih, saja-saja aéng nyén umah Walunate girah itu, Plir. Sini! Radia! Wah! Atondén ana geni tumiper mari kenangan rik. Wah. Wah, Juan. Éngkén, Plir? Ada apa makebar duur di langit itu, Wan? Tuh, saja, Plir. Wong awé wang ikang jagat raya kayu. Ngaé guminé panes ngintu, Plir. Déwa Ratu. Wah. Menawa yéka, pinaka sisian-sisian ira sira Walunate Dirah. Mirib bené mak sisian I Walunate Dirah ngintu, Plir. Walunate Bukit. Héi, Walunate Ibu. Tuan, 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 iya, iya, teki. Tulang mangap ke diri diraja. Prapta maring jong wisma. Oh. Eh, pembalih, nyén kadén iba teka. Tulang mangap macan gading jagat Kediri Raja uné teka sing direlek. Ulun dateng ning kéné, nurun dateng uné. Bipraya habéla pati kawané wadua prasama. Nah, tiang teka mai ka mabéla pati ring panegaran titiangé. Papan kita tan surut-surut, angawé uru-uru, angawé biuta, marawan dadi kanang jagat Kediri Diraja. Mapan I Déwa sing suud-suud ngaé uug ditu di jagat Kediri Raja. Yukti nistaning nista, Bu. Wih, né madan nistaning nista, nyén Déwa. Manut maring amak kita pinakan nata marawan dadi kanang jagat Dirah Diraja. Dong kekéto dadi raja ditu di jagat Dirah. Tiang nak sing lah pelik. Luir nian léak ji kéténg ji dadua ngulah laku saja paripurna. Léak ji kéténg ji dadua nembang sik ini wong ngulah laku. Yo, yo, tiki sira, rakrian jagal mangsa dateng ning kéné bipraya ngempet pating muka ya mangké. Eh, Bubale, rakrian apa teh jagal mangsa sing jelek, lakar ngebet jiwa pramanan jiwa. Apan ulun ajiwi satnyan, kada sira naris ing Kediri Diraja. Nah. Oh, dutan dané dutan Ida Sang Prabu jagat Kediri. Menawa apa panadén te kaya-kaya mak. Nah, dadi apa nyi Déwa? Micil kada kawisayan to. Lan pada édéngan. Sira jagal mangsa awak tapak tan unur maring arep. Inggih, durusan Gusti Patih. Ya. Ya. Contoné makan. Wantian tan sida cenek aturu, tan cenek aturu, pun sira Sri Walunate. Sing luwung koné, sing luwung koné pules né. Wani, yata angami-ami. Ri, sapa turun sira Walunate? Jeg ada jelema mai clapat-clapat nyamat-nyamat adan, empeng kupingé. Iya, ngawé jineseng dening bala ikanan karna kalih. Mih kadi rasa kena api empeng kupingé kadadua. Hei! Walunata yukti sampun atangian bukité. Iya. Saja. Mirib suba bangun I Déwa teta ditu. Kéwala né kedua. Enak bangké yatna-yatna kita ngamong jiwa pramanante. Lan sengaja. Tebas masakan te kaya-kaya mangké. Sayaga, sayaga, durus. Enak pada sayaga gitu. Durus. Saksana. Waladiat. Iya, iya, teki salon warga bipraya. Anebas masakan kaya mangké. Saksana. Alon-alon Gusti. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon. Wajib. Ih, suud nebak I Déwa adi jeg malaib sagetan. Antos malu, antos malu dong ebo. Yuki. Aru karu rupané. Aéng sayuwakti rupanipun. Dados Durga Déwi patemahanipun. Yayati Kiana Tamiu mageleng prapta marikanan dirah diraji. Ih, jeg ada tamiu dini sing orang-orang, Adia. Kéwala mangké yata antekakna rikraman sira malu ratu. Jani antos malu nah, antos ngopi malu tu, antos, lalu antos. Yuki Kauru Kara. Wih, elet-elet di kepala kena jagat. Wih. Cek seken aéng rupané. Déwané. Eh, kita sang wau prapta. Siapa puyangtika prapta iki? Dén dadi tiang menakon, nyén i déwané. Mangkadiang apa kita mageleng lawan sira Walunata? Kemudian déwa ada kal matakon ajak tiang, orang té malu. Wani kita nyutuk dadaan kuli kalan ratu. Jeg bani déwa nebak tangkah tiang, dang sedeng tiang sirepé. Heh. Aku bungkumu tanpa uruh dening sing saleh ya, Dik. Heh. Mapi-mapi sing nawang. Yai! Jani kéto. Walunata apa kéto? Héi, Walunata déwa. Didina kita pura. Iya, iya, teki tabeng wijang ikang Kediri Diraja. Rakrian jakal mangsa dateng ning kéné. Nah, yén déwa matakon jani waké kal masaut, sing jada lén né ada di aopan déwané, rakriana patih jakal mangsa tabeng wijang jagat Kediri Gutawa. Kita saja kadiang apa? Ulun umanyeng maring Wismanta, saha angruak dadanta rikalaning atur makana. Déwa matakon, nang udian waké macelep kema ka kamar déwané, nebak tangkah déwa nini tatkala déwa sirep kéto. Ya. Menawa kita tan rumasa dening sing salta. Mirib déwa sinawang dija tongos pelih déwa. Apa nimitanian ulun wania dateng ning kéné? Apa ngrana waké bani teka mai jadi kéné? Wah! Kita wani angrukaken ikanang jagat Kediri Diraja, muang jagat Lembah Tulis. Mapan ni déwa suba menyahang jagat Kediri kelawaning Lembah Tulis. Duh, duh. Mangkana juga yayateka nimitanian sira Rakriana Patih. Pinaka dutania sira narih singing Kediri Diraja. Bipraya amapakraman mukaya mangké. Oh, ning rana waké teka mai pinaka duta jagat Kediri, mapak wisésan déwané jani. Apa, apa, apa? Siah, jagal mangsa, maka macan gading Kediri Diraja apa kéto? Oh, dene macan gading jagat Kediri Raja, oi. Siah. Itu arep patemung tulit piparaya.